Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 6 tarík August 2022 cónibaror hóbor. Hóboror surkí. Bormar militariye Rohingya ókkolore hótom gorár noya sabut ókkol zahér goijjé Reuteror hóborot. Goa cóoror beda talaci geirot dóra foijjé Rohingya miyalafua ekzon. Nokoli ID card loi ekka foti Rengun zadde Rohingya tinzon foijjé dórat. Lapukong fulor faáror címa sóñi ókkole aza goréde Rohingya ókkolottú bekanuni tulé thiañ. Hóboror tofsil. Arakanor Rohingya ókkolore koum hótom karwai goríbolla militari fouj ókkole bosóra bosóri intizam goijjé dé sabut ókkol Reuteror hóborottú ar motta zahér goijjé. 2013ttú 2018 fán militarir kúfiya kabos hónna ókkol hátor raká forede mocók kitab, fulic foujor rekod ókkol, militari edde fulic fouje estemal gorede PowerPoint fail ókkol cámil asé. Rohingya somajore hótom gorí faribólla militarir intizam bana, komandar ókkolor kúfiya boiçókor faisala ókkol, Rohingya ókkolore cóitan hísafe nizam banai surot banaiyé dé iín, Rohingya hótom gorát cámil goríbolla awami fouj banaiyé dé iín, koumiyoti thour ókkole ei mamalat mili ham goijjé dé iín, ehón zama goijjé dé sabut iínot dahá giyé, ziín honó faida hásil nogorede Commission for International Justice and Accountability, CIJA ye gelle fura 4 bosór fán kúfiya torika loi zama goijjé. Iín bekkún dec bidecor adalot ókkolot mukaddima gorí fare fán irada loi sofa 50,000 asé dé sabut ókkol zama goijjé hoiyé, zere dec bidecor jurumor babote tojruba hásil goijjé dé wokil ókkolo cámil asé buli hoiyé. Yián óilde Reuteror riport. Goa cóoror beda talaci geirot Sanda Rengun tanede pasinjari gari ekkanottú ekka for 23 zon Rohingya kemor janab Muhammod Siddikor 22 bosóijja zi Moriyam Khatunore dóri féille. Zibáye Ma Ninu Nue nam loi ID card dóri Rengun zai inti Malaysia zaibolla dalal loi hotá hoi ID card yián banaiyé buli hoiyé. Dóra foijjé dé Rohingya miyalafua ibare kanun mozin mukaddima gorí baza asé dé asami ókkolore dóri fare fán kucíc gorér buli Arakanor militari kounsile hóbor niyalaiyé. Zaibar manúic asé dé etolla nizaibar manúic asé hoileyo karwai goitté dunú daiyore karwai gorón zoruri. Baár decót zaibogolla thiañ foicá di zadde ítarare dóri félar, thiañ foicá loi nizadde dalal ókkol azad asé, yián ain kanunor bolbola hom dé etolla ar adikari ókkolor torfottú mute bekanuni aza goréde ítarare dóredde endilla bekanuni adem codori gorédde ítarareyó saf gorón zoruri hoódde yó asé. Yián óilde Maungdaw Daily Newsor riport. Nokoli ID dóri ekka foti Rengun hawai jahaz loi zaibo dé Rohingya morot ekzon miyala duizonore immigrationor kauntarottú dóri féille. Ítarar ID cardot Tongbo Mohalla, Mrebung thikana, Muhammod Yusufor fua Nur Muhammod, Nur Hosenor zi Feil Banu, Nur Hosenor zi Ma Cuinu hoi leká asé. Asolot Nur Muhammodor nam Muhammod Taher, bafor nam Janab Abul Alam, Nur Hosenor zi Ma Cuinur asol nam Fatema, bafor nam Abul Husen, Feil Banur asol nam Mustafa, bafor nam Muhammod Ali, ziín Bangladec Rohingya kemottú giyé dé buli hoiyé. Muhammod Taher Malaysiat zai ham goríbolla de miyala duizon biya goríbolla Malaysiat zaito gelle macor 15 tarikot Bangladecottú ekka fot but loi foóñicce buli hoiyé. Ítarare Malaysia foóñse fán hórca bekkún Muhammod Taherolla Malaysiat asé dé doóñr bái Akhtar Kamal edde miyalafua dunúzonolla ítarar dula bonibo dé ítara diyé buli hoiyé. Yián óilde Yekhain Nezingor riport. Mongdor uttore Lapukong edde Chopronsi farar mazé asé dé fulor fara címa sóñiyar cuñro dargaye rehbari gorédde daiye e macottú cúru gorí aza gorédde Rohingya ókkolottú NVC card tákouk ya no tákouk, ekbar ful faraite ekzonottí 1000 thiañ dóre tuler, ekkán garíttiyó 1000 thiañ dóre tuler. Ar Mongdo zaite 1000 thiañ, wapes aite 1000 thiañ dóre lor, ekbar diye hoileyó zeto mottá ful fara eto mottá diya foribó buli guccór sáte juab de buli get gerani háiye de ekzone hoiye. Zin kanunine mufatolla gorédde yiánor zoldi tehkik gorí hál goríbolla uorer adikari ókkolor ere mutaliba goijjé hoiye. Dine ham gorí dine guzara gorédde ítaralla bicí bári óiye buliyó hoiye. Yián óilde Meyu Waves or report. Voice of Rohingyar news ore tawajjo di fúinno de yiánolla bicí bicí cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.